Masiriyang kukulay ti Senator Bang Maquino king Department of Information and Communications Technology o DICT na tambing yang ipatupad ing Republic Act 10929 o Free Internet Access in Public Places Act pang asigurado na balang Pilipino ating libre, mabilis at apanaligang internet access. Direkdik ng Aquino na ing balaw sa pangatenga ning pamagpatupad ning batas makaapekto king ekonomiya at king kalidad ning edukasyon ning bansa. Agpangking datos ning Senado 2,872 mo, kareng 58,121 na public schools ing makakonekta king free wifi program ng gobyerno. Napakahalaga ng internet connection ngayon po sa ating mga buhay. Isa na siyang pangailangan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lang po ito para makausap ang ating pamilya at kaibigan, ginagamit din po para makahanap ng trabaho, magsimula o magpalago ng negosyo at pakikipagtransaksyon sa gobyerno. Amon ning Senador king DICT at kareng telco na panigaralan ing bulk deal para kareng pampublikong eskwela bang apabilis at apamurang serbisyo. Dikdik na makapasar ning batas. Inya kailangan mo ing malino master plan, ustong pondo at mabilis sa implementasyon. Amon na pang Aquino king DICT na ilatag king publiko ing detalyadong plano, timeline at rank prioridad a lugal kabilang na rin pampublikong eskwela, ospital, ahensya ng gobyerno at terminal. Lalo na kareng lugal a kulang ing serbisyo ng pribadong sektor. Yung mga schools natin, kanya-kanya silang subscription. Yes, Mr. Chair. Haven't we considered coming up with a bulk deal for our telco partners? Pepasyag na lamang suporta rin telecommunication firms ang mamie diskwento king Department of Education o DepEd para king connectivity daring eskwela. Sinigurado ng DICT na ba yung mapupusing banwa makakonekta ng karagdagang 11,964 public schools king karelang libreng wifi program nung nukarin unahan lareng mara yung lugal o ring geographically isolated and disadvantaged areas. Sa pag-push natin para maimplementa ang batas na free wifi, lahat ng Pilipino dapat makinabang dito. Dahil ang access sa internet ay access po sa kaalaman. Access po sa pag-angat ng ating buhay. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.